Take 32. Action! To hello guys, silo gasum din lodípé roast bikol gídungkung, odokké silo roast biyé Anywhere Assam émnam channel dok Abhijit Taid ké video mango silo roast biyé, odokké sé video sém nolu kabo mabo mílo like koito. Odokké supalopé séko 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 kampon ko A to Z YouTube channel sém subscribe kori maraji, subscribe kori ké rulo duno bell icon nililang anu anu video ngém parépé ngo upload danna. Sam siram sé video sém appíng kapolai end of. Odokké bai nanggi doino sémpé nanggo nanggola okolop sémpé gídan no bar sémpé nong nanggo nanggola gínam sém kala ngoluk singgul na yame gíl kapé nom kamulo yépan kinna sémpé. धोखा दिया ना? तुमने मुझे धोखा दिया। एक दिन बता दूंगा मैं। KTM लेके घूमूंगा तुम्हारे सामने। KTM लाके तेरा सामने घूमूंगा, KTM लाके। Édémpé nong nanggo nanggo bil gínam idém kala ngoluk singgul na yame kídídé aipé ménam kula mépalangkula édémpé luyépé तेरा सामने KTM लाके घूमूंगा, तेरा सामने KTM लाके घूमूंगा émna luyépé. Kadungai bo malang kapé subo luji émdagom sin guys, sé video sém ngolu ara agor lopé gasum kapana dura kapola Mising ngolu sé agom sém lukil duma pas. Bala tai kangkanon member ko. Odokké noigané bai nanggi doi ké sémpé gínam dém je barmi dan ké sutkan dik dana kaldung. Odokké noigané bai nanggi doi bí supak kapé mílo noigan ké mingmo do bai nanggi doi ké sandal dok number do boi paka. Édé mong anjak ansulang. Odok noigané tu barmi gela moja ladung ladu rubong. Odokké sé noigan ké suk sok duné dé. Odokké bí je yirrik dana sémpé ekdom sutum émpé dagladung sé bí okkon baru noloi lukutoka sé okkon baru bí sutum émpé dagdan gela je sé baru ayob yirrik dana kamil dung baru sé okkon. Édémang, sémsin kapotong nolu. Sébul okkon ako konéng ako sémpé lamtolo gímal lamaro ba sémpé konéro nol bolot kariana ba sémpé lamku lamkuro konéro lagilo polo koril dungmun na gírak je okkon bar. Sé video so jugedi nolu okoram bujaipé émna mengkan. Mane nol sémpéna bujaipé émna mori bone ngoluk Mising régam sé kangkanné konéng ko kayémílo lamté porilo konéng ako alilo gíbayémílo kangkanné konéng ko kayémílo sémpé nolukké sémpé dungmundak émna na nol sémpé bujaila mane video sém motang nai. Anywhere Assam YouTube channel lok video ngo agasin kado katil dudo émdagom sin sé video sém ngo kado gom sé video sém ngo lip sync milimal sé video sém roast bito odokké sé video sém ngo roast bito émna nolu sékosin mai mapé lip sync minam kídídé maluk sumala pak sé video sém ngo roast bito odokké Abhijit Taid pa ludung nol ajagosin aima mama sé video sém ngo roast bito émna odokké bro nolu sé video sém roast bidagom sin aima mayok. Odokké sé video sém ngo ajago noluk lip sync milimal pak sé video sém ngo lip sync kídídé ngo kapop katomang édém pila pak sé video sém ngo roast bidung odokké sé video sém ngolu appíng ara jauko agorolop kapolai. Ar ngolu video sém agorolop katila ngolu agom nutul giya odokké sé video sém ngolu jodi kanggu mamílo Misiram nolu comment kori jonai bilangka sé video sém odokké ngo kapoi kaji roast kídídé odokké sé Misiram sém ngolu ara jauko agorolop kapolai appíng. No ngokké kabom sunamé, no ngokké mabom sunamé. No mamílo turma bongowe, no ngokké season turjone. Odokké supak sé nok lip sync inam dé ajauko sin milimang kapé nam yémílo nok sak alak sém doma tuman tani yém no alak dé milak sala mabo. Alak dok lip sync mé milai lamang. Odokké no supak no ngokké manam, no ngokké turjo sunam, no ngokké season sunam na no jiti buki ase. Odokké jiti mane no gana moldung. Odokké gana lagilo no supak sak légang madu no. Manam oika légang madu ne ma ísing amuda madu ne no supak kangkano pé gana motul motul gegela sé ísing amuda mun gonggap dun manam oying kapé mapala. Odokké no manam oika pé manggela ísing amudam gonggap dungane ma manam oi ma gonggap pamala no ísing amudam gonggap dune. Kapé émyémílo supak no manam oika légang gana mola gegela ako ísing amudam gonggap kaje manam oi ma gonggap panaman ísing amudam no okol gang gonggap panam bikan bar. अच्छा नहीं था। Supotok, sé noluk sonam sé noluk édé gan dok lagilo milimang. Supak édé noluk sonam dok lagilo ngo music ém ligiye, odokké édé ngok music liginam dok noluk lagilo supak miliye pé kapé nam yémílo noluk lip sync dé édé gan dok lagilo milimang, kapé nam yémílo sé music so lagilo milida. Édé music dé nolu appíng ligbiye supak tatpotok, sé Misiram nolu music. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, dame tu cosita, dame tu cosita, dame tu cosita. छक्के चौके, छक्के चौके। Édé kapé music dok lagilo milida gaji noluk sonam dé. Édé mupé noluk kangkano pé noluk gan dok lagilo milidopé soyamíl video dé sin kapoya pai. Odokké noluk video dém kapomang émna lumang. Kintu sé video sé pang nolukké kapotomang nolu dek video shooting tak édém pang ngolu kado Anywhere Assam dokko Abhijit Taid ké gasum video ngo dungo édém kado agasin kasudo. Émdagom sin édé nok sé video sém ngo kaporop katomang édé video kídídém aidopé kadak. Kintu sé video sok lip sync okko sin militomang. Odokké bro sé oko style on bar sém kangkitoka ajauko. Sé video sém idongong enpam na modumang odokké sé video video sém idongo enmarapé ngo mélo konnong video ngém upload ma duraddo, eptangkopé ngo rest lato sé ngo YouTube so ngo video ngém ngo roast video ngém upload manamém. Odokké ngo roast video upload maradung, ngo tintango video ngém nolu légapé ngo upload kori takai. Odokké tinta video do nolu séko séko kamaraji, édé video dém ngo description bo link líkbil datu, sé end screen so sin nolu video dém kapaipé, nolu end screen so sin kalaipé. Odokké sé nolu video dém kabo maborang mílo appíng like kori bilang, odokké ngo logor ko akoné dutangko rap song ngo kampon getu je YouTube channel sé upload la lotung bík monamé. Odokké édé gan dém sin nolu talirang mílo ba description bo líkbil datu, sé I button so click kori kom paipé. Odokké ngo Gojali Milimé gasum 3 ma 4 ma agolo bo ngo léko video mogel lutakai, bí ngo interview langgela bí ngo ísíng lilo kapé bí sumiyé sitté menjegé édé bulum kapé molendakji tabba jat jat bí jate mane ísíng lokam jat jat bí artist kori lalendak, édé artist kori lalennam kuli ngo mélo konnong bí ngo édé bulum ngo tatgela kapé modon kapé moman tatgela ngo sé kampon getu je YouTube channel sé upload la lotung. Odokké nolu édé video dém kalirang mílo I button so click kori kom paipé. Odokké ngo sé end screen so sin líkbil datu, description bo sin nolu okolopé igel kain kalaipé. Odokké sé video sém idongo endubong, odokké séko séko sé video sém kabo kaji like kori tok, share kori tok, ajon ajon ko WhatsApp, Facebook, odokké sé video sok like target ém lata 1000 kopé, appíng 1000 kopé like kori líkbilang, odokké nolu ajon ajon ko WhatsApp, Facebook lo share kori tok, odokké séko séko subscribe kori maraji subscribe kori ke ruilok duna bell icon nililang, anu anu video ngém upload dana nolu appíng kamna ngok video ngém kapola dapé subscribe kori ke ruilok duna bell icon nilila lang, odokké Mising ran silok video sém idongo endubong, next video ríksulangkupé sam Mising ran. Bye bye.